Selamat jumpa kembali. Salam sehat, salam sejahtera bagi kita semua. Ya'ahowu. Apa kabar rekan-rekanku semua? Saya berharap kita semua dalam keadaan sehat walafiat, tak kurang suatu apa pun juga. Senang rasanya saya Frans Lauli, seorang disabilitas netra yang akan mencoba mengantarkan satu cerita rakyat yang berbahasa Nias atau dalam arti maedo-maedo ba li Nono Niha yang telah disusun dan ditinggalkan atau diwariskan sebagai harta warisan tak benda untuk kita dari leluhur-leluhur kita terdahulu. Kami harapkan kiranya Bapak Ibu rekan-rekan semua tetap mensubscribe tayangan-tayangan kami, YouTube Nias FL Channel, dan membagikannya kepada siapa saja yang ingin menikmati tayangan kami secara tersendiri tentunya. Kebahagiaan kalian adalah kebahagiaan kami dan semangat kalian adalah semangat kami tentunya. Lau ira ama ina ba talifusö fefu, dozi sa mondrongo ya'aga ba Nias YouTube Nias FL. He si so ba Danö Niha, ba he ba si so ba danö zotanö si sa, gofu hezo tola temonitor ndra'aga, ifuli zui falukha ndra'aga khömi ba program ni'omasi'öda, ya'ia da'ö Cerita Rakyat Bahasa Nias ma maedo-maedo ba li Nono Niha. Si mane si to'ölönia sa'ae ya'odo, sondrönia'ö konten Frans Lauli Disabilitas Netra, ba utötöna khöda fefu ena'ö tetap manö ita ba Nias YouTube Nias FL Channel. Lau, ba walukhatada sakali da'a, maedo-maedo sinangea ufaehagö khöda, ya'ia da'ö fatomesa nasu ba tumbao. Fatomesa nasu ba tumbao. Na ba bahasa Indonesia ia dikatakan anjing dan bangau melakukan perjamuan. Anjing dan bangau melakukan perjamuan atau melakukan jamuan. Nah, itu dia kira-kira terjemahannya di bahasa Indonesia. Lau. Ta'ila ya'ami ira talifusö ua, tumbao andre no suatu ma sabua saliwa-liwa ba danö, ngawawa wofo ia, atau jenis burung, ya, ngawawa wofo. Ba asu andre, ba ta'ila göi da'ö ya'ami ira talifusö, termasuk ma tergolong ia binatang ma saliwa-liwa ba danö si öfa ahe. Ba zi sambua atua, manörö-nörö khöda nasu ba wangalui önia. Ya, manörö-nörö ia, manörö-nörö ba manörö-nörö ba wangalui önia. Ba wanörö-nörönia, falukha ia sambua wofo. Ba ahöli dödö nasu andre, wamaigi sikhala wofo da'ö. Ya'e wa'ebolo gafi, ya'e gi wa'anau mbagi. Me ara ihaogö idöngö-döngö ba ifaigi-faigi, ba i'anema'ö tumbu ba dödö nasu andre, wahuhuosa, ma istilahnya na ba li Indonesia namanya berkenalan, ya. Fahuhuo ira wofo, fahuhuo ia khö wofo andre. Imane, "Ya'ahowu." Imane khönia tumbao, "Ya'ahowu." "Iŵa'ö haniha ndra'ugö andre?" Imane asu. Itema li nasu tumbao, imane, "Ya'odo andre tumbao. Ya'odo andre fofo tumbao. Fofo sabölö mohombo. Fofo sasese toröi ba zinga laza. Ba fofo sasese mangalui ö, ma sasese mangalui soguna ba zinga-zinga Nongo Nidanö misa. Imane göi khönia Tumbao göi, "Ba ya'ugö göi andre, hadia ndra'ugö andre göi?" Imane, "Ya'odo andre asu. Töigu andre asu, si mane lala wofanögu öfa gahe tou ba danö. Ya. Tenga si mane ya'ugö Tumbao, mohobo. Na ya'odo, u'oguna'ö dua rozi dangagu, dua rozi gahegu, harus manana tou ba danö ndra'o. Ba ya'odo andre mangalungalui ö, mangalungalui soguna khögu ba gatua andre." Lö uzara-zara wa'i khöu ya'ami ira talifusö. Tumbao no mege, ba fofo no mege. Ba lalau fatalagu bagi, ba faoma omuso dödöra khö nawöra, ba faoma ohahau dödöra khö nawöra, ba faoma la'omasi'ö nawöra faoma fatambai. Hadia kekuranga zo'amböta Dumbao, ba ibönökhi asu, ba hadia göi zo'amböta nasu, ibönökhi Tumbao. Ira ama ina ba talifusö fefu, hewisa lua-lua nidunö-dunö andre. Matötöna khöda fefu ena'ö da tahaogö wangosisi'ö nidunö-dunö andre. Lö uzara-zara wa'i ya'ami ira talifusö ama ina, imane khöda Tumbao khö nasu ba zi samuza inötö. "Iyo, so dödögu wöi Tumbao. Ai so dödögu wöi asu," imane Tumbao khö nasu. "Tölu bongi tö, ba ufalua watomesa, ba ukaoni fefu nawö-awögu fofo segebua ba watomesa andre. Hewisa na fao ndra'ugö dania?" "Iyo lau, lö salania. Hana na fao ndra'odo?" "Iyo ba, baloi tölu bongi tö, he?" "Iyo lau." Lau. Irugi wa'i zi tölu bongi ya'ami ira ama ina talifusö, owulo wa'i ira mege no bakha ba zi sambua hogu geu sebua, ba oi owulo dome Dumbao mege no, ba lafalua wa'i lala halöŵö sebua si no ifatunösi Tumbao khö nasu, ya'ia da'ö fatomesa. Lalau fatome wa'i ba lalau hura-hura wa'i andrö lafatöi ia. La'owua-wua'ö dödöra. Oi labözi zolili, oi zara manari-nari. Pokonia fa'omuso-muso dödöra ba zi ma'ökhö da'ö. Tamane luar biasa. Tebai niŵa'ö. Irege fefu wofotanö bö'ö, oi zara lö monini ba gazuni. Ba wamondrongo fa'omuso dödö ma salua khö Dumbao andre. Nifaluania ba watomesania. Lö uzara wa'i khöu tu ya'ami ira talifusö. Inötö wa'i lau ba tahalö khöda wahono dödö. Na lamane ba bahasa khöda ina bahasa Bali Indonesia mane ma'ökhö lamane jeda. Inötö wemanga. Ya'ia wa'i da'ö ba ibe'e wa'i zoguna khöra, ibe'e wa'i göra gö domenia Tumbao. Ibe'e gö Tumbao. Irugi wa'i gilira khö nasu, ibe'e wa'i gö nasu. Hiza'i, ba wame'enia gö nasu andre, Tumbao da'a, so zi lö i'ila. Börö biasania na manga Dumbao, manga ia bakha ba, hadia lafotöi ia andrö, hulö macam semacam kudri-kudri. Na ba khöda ba bahasa Indonesia lah macam candy. Macam candy. Jadi ba da'ö bakha idodou gönia Tumbao bakha ba gudri-kudri. Börö me anau bagi Dumbao, möi bakha ba mbawa gudri-kudri. Tola mai töi irugi bawania bakha adoyo mundri-kundri. La, sementara nasu, lö oluo högönia bakha ba da'ö. Lö oluo högönia bakha ba gundri-kundri. Lö wai uzara-zara khöu ya'ami ira talifusö ama ina. Ya ba ya göda wö ifaolagö gö tuwao. Iŵa'ö ya göda wö talifusögu asu. Ya'e zumangeda, ya'e göda, ya'e göda idanö, ba ya'e göda. Ni'a nibadu ya'e. Jadi ni'a nibadu khö nasu da'ö, khö dumbao da'a, rata-rata no ibe bakha ba gundri-kundri. Kendi mege no kendi, kendi. Ibe bakha ba gundri-kundri. Yo ba lau. Yo ba tabörögö wemanga, yo ba lau. Lah, hadia sa khöu dumbao mege no lö? Börö me no biasa ibagö ba gundri-kundri. Ah, irugi ba i'agönia ba ibadunia idanö ba ia. Sabata no awai. Asu no mege, ifazui-zui manö, ifazui-zui manö, ifazui-zui manö, ifazui-zui manö, ifazui-zui manö. Lö ila ia. Hadia zalua? Ya'ami ira talifusö. Afatö dödö nasu iŵa'ö ai, sindruhu dumbao andre sa. Sindruhu khönia dumbao da'a salihi. Ibe ndra'o ai laföna, föna, föna domenia. Ya domenia ahori lagaga göra, ya'odo lö si manga. Mate olofo ndra'o ba da'a. Ya'ia bu. Mate olofo ndra'o ba da'a ibe. Ya mutolo ia ama dumbao da'a sa. Noa. Yo, hana, imane khönia asu. Ai, imane khönia tumbao. Hana, balugu asu. Hana wa lö, yo, no mangado le. No mangado. Yo, ba lö manö nilaku. Yo, no mangado, awai ni'agu. Awai ni'agu. Lö ahori u'ada, awai ni'agu. Iba, no mangase, yo, noa. Iŵa'ö khönia, iŵa'ö mane-mane bakha tumbao, yo, ha. Fayagu khöu asu, tobaya khöu. Si manö wö. Wai si famaimai ndra'odo mege wai sawuyumu ndra'o ba da'a. Yo lau. Tamane da'ö. Fabali wai ira ba zi ma'ökhö da'ö wai dumbao asu nasu. Mangera-ngera khöda nasu yo ba ulau mbalögu khöu sa. U'ailasi'ö sa. He. U'ailasi'ö sa fangali mbalugu. No ö'ailasido föna-föna domeu sa. Ba dali u'ailasi'ö sa iada'a. Lö uzara-zara wai khöu. Lö wai utata wangombakha khömi wai ya'ami ira talifusö. Mato ha'uga fakhe furi-furi'ö. Iŵa'ö khöda tumbao, iŵa'ö khöda asu khö tumbao, ibasane göi tumbao. Samigu tö dania, ba so khögu walöŵa. So khögu walöŵa, ma lamane so khögu gowasa. Ba ukaoni fefu ngawalö gurifö si fahuwu-huwu khögu soroi yöu ba soroi raya. Ukaoni khögu. Yo lau. Yo ba möi, yo ba möi to. Möi to. Imane-mane bakha dödönia asu, yo, ha. Tobaya khöu sa. Mubaya ndra'ugö sa lö lala da'ö. Su'a-su'a nianu'aömö sa ba ufasa khöu sa. Ofeta wai samigu ya'ami ira ama ina ba talifusö wai, ofeta wai samigu. Owulo wai ira bakha ba zi sambua tanö lafa wai khöda ngawawa nasu. Oi so nasu gatua. Oi so nasu ganuhi. Oi so nasu gara. Oi so nasu löndra. Pokoknya fefu motöi asu. He asu sebua, he asu sideide, he ono nasu ahori möi. Labörögö wai gowasa wai khöda, gowasa khöda nasu. Tölu luo ba tölu bongi. Lahahai khöra gowasa. Irege wai ya'ami ira talifusö, yaigi wamoso dödö salua ba da'ö lö aoha. Irege fefu gutundru'u si toröi bakha ba gatua da'ö ne, si tefasui da'ö ne, sambua lö soli. No arörö ira ba wamondromondrongo fa'omuso dödö, kemeriahan ma fa'omuso dödö salua khö nasu. Ya'ia wai da'ö ira ama ina ba talifusö lö uzara khömi, ofeta wa inötö manga. Ibe wai gödomenia asu Lono mege. Ibe gödomenia asu, ibabagi fefu gödomenia. Ofeta ba gili ira Dumbao. Ofeta ba gili ira Dumbao. Nah, hewisa akania, biasania khö gönasu andre, öbe manö tou ba lalae, öbe manö ba dete zi'e, ba dete bola, tola la'a. La. Sementara idanö, tola manö labadu ba mbandra ba da'ö. Tola manö labadu ba hezo ba da'ö ba nidanö si tergenang ba da'ö. Börö me lafelai fomandre lelara. Tenga si mane khö Dumbao, isisi'ö foma bawania. Lö uzara-zara wai khöu. Ofeta wa inötö manga iŵa'ö khö Dumbao, ba ya'e göda wö talifusö Dumbao. Ia ba lau. Ia ba, tabörögö wemanga, ia ba lau. Labörögö wai wemanga, ba labörögö wemanga. Aha. Ada zalua mege no ya'ami ira ama ina talifusö, Dumbao mege no, ha. Yagoago manö hua. Lö i'ila ia. Isuruni lö möi. Isuruni lö möi. Isisi'ö lö möi. Ha. Apalagi gö nibe Dumbao. Hadia andrö ege bua, foto-foto ngase ege bua, tenga bua geu. Ha? Ulö macam jeroan ia. Ha? Jadi sehingga sulit, ya. Abua khö Dumbao wemanga. Ofa auri faraharaha misa. Nah, sementara khö nasu, he si manö wa faraharaha tola inga ngafo ma'ifönia. Da'ö di ifönia. Ba iagogo manö hua, ba iagogo manö hua, ba ifasusi manö, ba ifasusi manö. Irege we awai manga nasu. Imane khö Dumbao. Hana Dumbao, wa lö manga'ö. Iŵa'ö, awai tege zi tola u'a asu. Iŵa'ö ba lö ni'augö möwö nai. Iŵa'ö lö li. Noa, noa sa. Abu sodo sibai. Abu sodo sibai. Iŵa'ö ba, hewisa da'ö. Lö ni'augö möwö, iŵa'ö noa li, noa gögu, noa gögu. Apa-apa da'ö, noa gögu sa. Ah, saohagölögu da'a sa'ae. Awai zi tola u'a. Ya'ia wai hö ifaigi asu no mege iŵa'ö, ha, otobaya khöu lö. Heh, si mane me ölau khögu mege andrö, si manö na ulau khöu iada'a. Ira ama ina ba talifusö dozi samondrongo ma somonitor ya'aga ba YouTube Nias FL Channel. Ba zi mane falaŵa inötö. Hadia zinangea tahalö maedo-maedoda ba nidunö-dunö andre ma ba maedo-maedo andre zi no ufayagö khöda? Ya'ia da'e ua Tumbao ba asu, ba no termasuk da'ö ne ma tobali ia, tamane ia kelompok manusia, ma ngasi niha. Ya, ngasi niha. Ya. Jadi ngasi niha andre so weta-wetaro niha samösa-mösa. Ya. So göi keberadaan niha samösa-mösa ma hewisa wa'onekhenia samösa-mösa, oi fabö'ö-bö'ö. Jadi, eluahania, böi tahalö wa'onekheda, ya, böi tahalö wa'onekheda, tabe'e fangailasi zambö onekhe. Ma zi lö mangila mangoguna'ö si so khöda andrö. Hulö zi mane fatomesa Dumbao no mege. Lala wemanga Dumbao nisisi'ö, börö me anau mbaginia, ifakeke kundri-kundri. Sementara lala wemanga nasu, tola öbe manö tou ba mbulu gae. Tetapi maoso Dumbao, lö isesuaikö ia khö nasu. Ikaoni sa nasu, ba ibe'e sa gö nasu, tetapi dengan cara si mane lala wemanga ba khönia. Andrö wa ua mege no, ya, böi tobali penampilanda, tobali ma fa'atuada, tobali fangailasi nawöda tanö bö'ö. Si lö mangila mangoguna'ö, ma si lö fagölö fa'atuatua si mane khöda. Ya. Kemudian, si perlu taperhatikö nasa ba da'ö ne, bua-bua si sökhi, bua-bua si sökhi, fahuwusa si sökhi, fahuwusa si no lafalua ira tubao ba asu, ba zi ha'uga wa'ara, ba zi ha'uga ginötö wa'ara, ha'uga fakhe wa'ara. Ha gara-gara wangailasi, si sambua fangailasi, ba tobali fandröndröu ira, fandröndröu mo'otalua ira. Andrö fahuwusa si no tafalua ba nawöda, fatalifusöta si no tafalua ba nawöda, fobanuasada ba nawöda. Böi ha ba zi ma'ifu no tobali fa'adudu zalua khöda. Andrö, da tafonaha naha nawöda zamösana. Da tasesuaikö ita, si mane hewisa wetaro zamösana nawöda. Ena'ö böi so khöda zi mane lagudu mbao, lö i'ila isesuaikö ia khö dalifusönia asu. Si manö wa maedo-maedo nifaehagögu khöda iada'e, ba manötöna dödöma wa falukha zui ita ba ginötö si ofönada, ba maedo-maedo tanö bö'ö dania tafuli tatohugö ba walukhatada miföna. Ya'o Frans Laoli, Disabilitas Netra, u'owai ita fefu, ya'ahowu.